Sjúklingar í forgangi hafa þurft að bíða í nokkrar klukkustundir eftir sjúkraflugi því ekki vitað hver á að greiða fyrir flutninginn. Stjórnendur heilbrigðisstofnana hafa miklar áhyggjur af ástandinu. Sérstakri forsætisnefnd Alþingis tókst ekki að afgreiða Klausturmálið í dag þótt niðurstaða liggi fyrir. Nefndin fundar aftur á fimmtudag. Nefndarmaður býst við að niðurstaðan verði opinberuð fyrir helgi. Bandaríski rapparinn A$AP Rocky lýsti yfir sakleysi sínu á fyrsta degi réttarhalda yfir honum í Stokkhólmi í morgun. Hann ákærður fyrir líkamsárás. Sérstakur erindreki Bandaríkjaforseta í málefnum Gísla var viðstaddur réttarhöldin. Matvælastofnun varar við neyslu svokallaðs töfra kaffis. Í því eru örvandi efni sem geta haft mikil líffræðileg áhrif á líkamann og í of stórum skömmtum verið hættulegt heilsu. Hertar reglur mengun skemmtiferðaskipa hafa verið teknar upp í Noregi. Aukið eftirlit sagt hafa skilað árangri. Skip sem hefur hlotið margra milljóna sekt fyrir mengun í Noregi kemur reglulega til Íslands. Komið sæl. Stjórnendur sjúkrahússins á Akureyri hafa áhyggjur af töfum á sjúkraflugi. Sjúklingar í forgangi hafa beðið nokkra klukkustundir vegna tryggingamála. Heilbrigðisráðherra ætlar að skoða málið, öryggi sjúklinga þurfi alltaf að vera í fyrirrúmi. Tafir hafa orðið á sjúkraflugi því ekki ljóst hver eigi að borga. Snýr þetta einkum að erlendum ferðamönnum og öðrum sem ekki eru sjúkratryggðir hér. Ástæðan fyrst og fremst sú að Mýflug sem hefur í mörg ár sinnt sjúkraflugi með samning við ríkið flutning á sjúkratryggðu fólki. Ef svo ekki, krefst fyrirtækið tryggingar á greiðslu áður en lagt af stað. Fréttablaði greindi frá því að Þjóðverji hefði beðið meðvitundalaus í 2 tíma eftir flugi. Fréttastofa hefur ekki fengið þetta staðfest en samkvæmt áreiðanlegum heimildum eru dæmi að sjúklingar í flokki F2-mur sem eru bráðatilvik en ekki hæsti forgangur hafi þurft að bíða lengur en klukkustund vegna tryggingamála. Læknar og stjórnendur heilbrigðisstofnana hafa miklar áhyggjur af ástandinu. Miðstöð læknisfræðilegrar þjónustu í sjúkraflugi er á sjúkrahúsinu á Akureyri. Í bréfi stjórnenda til heilbrigðisráðuneytisins í dag er farið fram á að verklag verði skýrt þannig að allir fái bráðaþjónustu óháð efnahag og búsetu. Þannig að við höfum raunir lýst yfir okkar áhyggjum við ráðuneytið það að það eigi allir völ á þjónustu strax á sem skjótastan hátt burtséð frá því hvort þú ert sem sagt ósjúkratryggður eða sjúkratryggður. Best væri ef allir væru sjúkratryggðir. En við verðum náttúrulega að hafa eitthvað kerfi sem að virkar við þessar aðstæður þannig að heilbrigðisstarfsfólk og flutningsaðilar þurfi ekki að lenda í þessari töf sem að gæt mögulega komið eða haft einhver áhrif á bata þess einstakling sem þarf að flytja. Svandi Svavastóttir heilbrigðisráðherra baðast undan viðtali en segir þó að öryggi sjúklinga eigi alltaf að vera í fyrirrúmi. Ef kallað hafi verið í sjúkraflug þá séu fagleg rök fyrir því og ættu ekki að verða tafir. Hún segir tilefni til að skoða hvort endurskoða þurfi núverandi fyrirkomulag. Ekki tókst að afgreiða Klausturmálið á fundi sérstakrar forsætisnefndar málið í dag. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir er á Austurvelli, það var búist við að þetta kláraðist á fundinum núna áðan ekki satt. Jú, það stóð til að þetta mál er afgreitt fyrir forsætisnefnd í dag en það tókst ekki. Í nefndinni eru Steinunn Þóra Árnadóttir og Haraldur Benediktsson og þau komu saman hér í Alþingishúsinu ásamt skrifstofustjóra Alþingis, varaskrifstofustjóra og yfir lögfræðingi Alþingis. Og þau funduðu hér í Alþingishúsinu frá klukkan 15 til að verða 5 í dag. Álit siðanefndar liggur fyrir ásamt viðbrögðum Klausturmanna og nú er verkefni forsætisnefndar að senda frá sér formlega niðurstöðu í málinu og annaðhvort staðfesta álit siðanefndar það hvort að þingmennirnir hafi í raun brotið siðareglur Alþingis eða hafna áliti siðanefndar sem ekki fæst uppgefið. Haraldur Benediktsson sagði eftir fundin að rökstuðningur nefndarinnar og niðurstöðu orðin standi út af eftir fundin en að efnislög niðurstaða lægi fyrir. Og næsti fundur er á fimmtudaginn og Steinunn Þóra sagði eftir fundin að þegar að niðurstaðan liggur fyrir þá verður hún birt á vef Alþingis og kynnt tilhörandi þingmönnum. En við skulum heyra hvað hún sagði eftir fundin. Fyrir helgi þá vona ég að við verðum bara búin að ljúka þessu máli. Og líklega þetta klárast á næsta fimmtudag.
við skulum vona það, en ég geti auðvitað ekki vita, vinnan er aldrei búin, bara fyrir en hún er búin. En af hverju tekur vinnan ykkar svona langan tíma, eru þið ekki sammála? Jú, þetta snýst ekkert það hvort að við erum sammála eða ekki, við erum mjög samstíga í þessari vinnu við Haraldur. Þetta er hins vegar gríðarlega efnismikið mál, eins og allir vita og þess vegna tekur bara tíma að koma textavinnu í kringum þetta saman. Við vorum að fara yfir áleit síðan nefndar og þau svör sem að hafa komið frá þingmönnum við því. Og fenguðu svör frá öllum þingmönnunum? Það kom ekki svör frá öllum nei, en það komið frá sumum og við vorum að fara yfir þau. Já, næsti fundur í forsætisnefnd er á fimmtudagsmorgun og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með honum og segjum fréttir af þessu máli leið og þær berast. Takk fyrir það, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir á Austurvelli núna í þessum töluðu orðum. En við ætlum að fara hins vegar til útlanda. Því sérstakur erindreki Bandaríkjaforseta í gíslatökumálum var viðstattur fyrsta dag réttarhaldarana yfir rapparanum A$AP Rocky í Stokkólmi í dag. A$AP er ákærður fyrir líkamsárás sem segist saklaus. Trump Bandaríkjaforseti hefur þrýst á sænsk stjórnvöld að láta rapparan lausan. Réttarhöldinni við bandaríska rapparanum A$AP Rocky eða Rocky Myers eins og hann heitir réttu nafni standa fram á föstudag. Fjölmiðlar hafa sýnt þessu máli mikinn áhuga enda ekki á hverjum degi sem einn þjóðarleiðtogi hringir í annan til að þrýsta á að rappari verði látinn laus. Það gerðist í þar síðustu viku þegar Donald Trump forseti Bandaríkjanna hringdi í Stefan Löfven forsætisráðherra Svíþjóðar. Fjöldi fólks var viðstattur fyrsta dag réttarhaldanna í Stokkhólmi í dag. Þar á meðal maður að nafni Robert C. Bryan. Hann er sérstakur erindreki Trumps í málefnum fólks sem tekið í gíslingu og hann var þarna að beiðinni Trumps, sagði Brian sjálfur við fjölmiðla í dag. A$AP segist vera saklaus, hann hefði verið að verja sjálfan sig. Saksóknari fór yfir 550 blaðsína rannsóknarmálinu og sýndi fjölmargar upptökur af árásinni sem gerð var á 19 ára gamlan pilt. Við misshandlarnas slag utdelats með tillhygge i form av en hel och eller delar av en glasflaska. Målsägaren har legat ner på marken under större delen av misshandeln. Sagði söndin eftir fyrsta dag réttarhaldana. Ekki er ljóst hvers vegna hann birtist ekki í myndi í viðtalinu. A$AP er í varðhaldi. Taldar eru líkur á að hann flýi land, gangi hann laus. Aðdáendur hans í Bandaríkjunum, aðrir listamenn, þingmenn, svo ekki sé talað forseta Bandaríkjanna, hafa þrýst á að hann verði látinn laus. Og í herferðum á samfélagsmiðlum vestanhafs hefur fólk verið hvatt til að sniðganga sænsk fyrirtæki á borð við IKEA. Matvælastofnun varar við neyslu á fæðubótarefni sem selt er á netinu sem töfra kaffi. Í drykknum er örvandi efni sem afreksfólki í íþróttum er bannað að nota í keppni. Í þessu töfra kaffi og kakódrykkjum sem framleiddir eru af bandaríska fyrirtækinu Valentus er að finna fenetílamín, örvandi efni sem hefur áhrif á dópamínframleiðslu í heilanum. Drykkirnir hafa verið seldir á netinu hér á landi, ýmist beint frá fyrirtækinu Ytra eða í gegnum heildsala hérlendis. Matvælastofnun ákvaði í dag að vara við neyslu þessara drykkja. Á Íslandi mega matvæli ekki innihalda lyf eða lyfjavirk efni og innflutningur og dreifing matvæla er starfsleyfisskyld hér á landi. Eins og er þetta ekkert skráð sem lyf á Íslandi. Að mér best vitandi þá er þetta heldur ekki á lista MAST eða lyfjastofnunar um efni sem að má ekki flytja inn til landsins. Þar alvegandi í raun og veru er ekkert sem hefur stöðvað innflutningin á þessu efni hinga til allá. Það er svo þeirra að hérna, ákvarða. Í mínum huga er þetta, hefur þetta efni klárlega mikil áhrif líffræðilega á líkamann. Áhrif drykksins eru sögð vera býsna mikil. Þunglind fólk segist finna mikinn mun á atorku og flestir segjast finna mun á holdarfari sínu eftir neyslu drykkjarins, enda slær efnið á hungurtilfinningu. Íþróttamönnum er bannað að nota efnið í keppni, enda hefur það árangursbætandi áhrif, aðalega með því að deyfa skynjun á þreytu þannig að fólk getur gengið lengra en eðlilegt er. Sé efnið tekið í stórum skömmtum getur það verið hættulegt heilsu fólks. Allt sem að hefur þessi áhrif á hugan, dópamín losun, getur verið mjög tvísýnt og þá skiptir skammtastærðin öllu máli, hvernig þú notar efnið. Fréttastofa hafði samband við umsjónarmenn Facebook síðna sem selja eða dreifa þessum vörum, en enginn þeirra gaf kost á viðtali. Einn viðmælanda fréttastofu sagði söluaðilega ekki mega svara neinum spurningum og vísaði á fyrirtækið í Bandaríkjunum.
Annar staðfesti að það hefði ekki leyfi til þess að selja eða flytja en vörur á borð við þessa. Aukið eftirlit norðmanna með útblæstri frá skemmtiferðaskipum talið hafa leitt til þess að dregið hefur úr mengun frá þeim í sumar. Strangar reglur við orðu teknar upp í vor í fjórum fjörðum sem eru vinsælir áfangastæðir þessara skipa. Noregur er vinsæll áfangastæður skemmtiferðaskipa. Þau komu í hundraða tali með 800.000 farþega samtals í fyrra. Mengunin frá skipunum áhyggjuefni normanna. Í byrjun mars tóku gildi strangar reglur sem takmarka ekki aðeins útblástur heldur einnig losun á skólpi og neysluvatni. Eftirlitið hefur verið aukið og það skilar árangri. Já, svona sem þið sóg ut hér fyrir nokkru ár síðan með rauk når við kom inn, svo forstår ég gott að það er nevendighet, já. Hvilken effekt tror du kontrollene vil ha? Den effekten som det hede, og det ser vi allerede nå, at det her er atskillig mye mindre røyk i dag enn det var tidligere. Þessar ströngu reglur ná til Geirangurs og Nerøyfjörðana á vestuströnd Noregs sem á heimsminjaskrá Sameinuðu þjóðanna sem og þriggja annarra fjörða sem tengjast þeim. Ein stór sekt hefur þegar verið gefin út þegar skemmtiferðaskipið Magellan var tekið í vor fyrir of mikinn útblástur. Sektin var upp á tæpar 10 milljónir íslenskra króna. Við har rutine og rapportering både krusskip og lokale fartøy når vi ser uønska røyk og uønska forurensning. By controlling the ships, you're actually going to attract more tourists due to the clean nature, well, yeah, the true nature of the country. If a place that is World UNESCO Heritage is not giving the example to the rest, what do you expect from other places? So it's important to give an example that we take care here of the nature and also of the workers of the community here. Norðmenn stefna því að reglurnar verði strangari, nái til fleiri áfangastaða og að eftir 7 ár verði engin mengun frá skemmtiferðaskipum í þessum heimsminja fjörðum svokölluðu, en að mati sumra það ekki raunhæft markmið. Ambisjon om et rent miljø, det har vi alle, men klart det at et nullutslippsvedtak i 2026, det betyr i realiteten null cruiseskip i Geiranger og Hellesund. Skipakomum til Íslands hefur fjölgað mikið á undanförnum árum. Þær voru 725 í fyrra og búist við metfjölda í ár. Hérna á Skarfabakka við Sundahöfn erum við 2 skemmtiferðaskip í augnablikinu og hér hjá mér Sigurrós Friðriksdóttir, hún teymistjóri hjá Umhverfisstofnun. Sigurrós, hvernig eftirlit með útblæstri og mengun frá skemmtiferðaskipum háttað á Íslandi? Á Íslandi eftirlitinu háttað þannig að það fyrst og fremst að fylgjast með brennisteinsinnihaldi sem í skipaeldsneytum borð skipum. Og eins og staðan í dag það fyrst og fremst Hafnarríkis eftirlit samgöngustofu sem hefur það eftirlit með höndum. En umhverfisstofnun einnig að undirbúa eftirlit á grundvelli reglugerðar sérstakrar brennisteins innihaldi í fljótandi skipaeldsneyti. Þannig að það mun þá bætast við í framhaldi. Og svo má líka nefna það að það mikilvægt að sjálfsögðu að kynna þær reglur sem eru í gildi. Og í því með það markmiði hafa umhverfisstofnun samgöngustofa Landhelgisgæslun meðal annars gefið út sérstakt leiðbeiningarrit sem sérstaklega ætlað fyrir stjórnendur farþegaskipa. Nú kom fram í fréttinni hérna undan að skemmtiferðaskipið Magellan hafi fengið sekt upp á tæpar 10 milljónir íslenska króna í Noregi. Skipið hefur margsinnis komið til Íslands. Hefur það verið undir sérstöku eftirliti? Það hefur ekki verið undir sérstöku eftirliti hér á landi, en það má líka benda á það að þegar skipið var að sigla í Noregi, þá fór það í gegnum ekasvæði og síðan inn á firði sem er heimsminjaskrá og þar gilda reglur, strangari kröfur heldur en gerðar hér við land. Þar gildir að hámarst leyfilegt brennisteinsinnihald í skipaeldsneyti má vera 0,1% en innan íslenskrar mengunarlögsögu þá gilda sömu reglur og innan evrópska efnahagssvæðisins utan ekasvæða þar að segja þar má hér má brennisteinsinnihaldi vera alltaf 1,5% þannig að það gilda ekki sömu reglur hér og þar sem skipið var sektað. Eru heimildir hérna til þess að sekta skip sem menga of mikið og hefur komið til þess að skip eru sektað? Já, í reglugerðinni brennisteinsinnihald í fljótandi eldsneyti, þær eru ákvæði, það hægt að beita stjórnvaldssekt, en það hefur ekki komið til þess ennþá. Og þá má við líka ítreka bara það að það ennþá í undirbúningi það eftirlit sem að umhverfisstofnun mun sinna með þeirri reglugerð. Og við erum að útfæra það nánar á þessu stigi. Takk fyrir þetta, Sigurrós. Við segjum það gott hérna við Skarfabakka í Reykjavík. Takk fyrir þetta, Ingvar Þór Björnsson. Og við ætlum að snúa og við ætlum að fara af norður í land. Því fyrsta íslenska svínabúið sem uppfyllir nýjar kröfur dýravelferð fyrirhugað í Eyjafirði. Bændur í nágrenninu óttast lyktarmengun og vilja koma í veg fyrir framkvæmdir.
Yngvi Stefánsson, svínabóndi í Teigi, áformar að reisa tvö hús á landi sem tilheyrði torfum fyrir 400 gildur og 2400 eldisgrísi. Samtals verða húsin hátt í 6000 fermetrar, auk fóður sílóa, hauggeymslu og starfsmannahús. Tilgangurinn er að uppfylla nýja reglugerðum velferð svína. Hún er gríðarlega metnaðarfull og mig langar að ganga enn lengra varðandi rými á eldisgrísum, varðandi útisvæði og fleira. Í reglugerðinni frá 2015 sem bændur hafa nokkur ár til að uppfylla er stór aukin áhersla á lausagöngu og útivist gripana en Yngvi vill ganga lengra. Þetta er þá gestasvæði og almenningur getur komið hérna á götunni og án þess að sé gefin afsláttur af smitvörnum. Og þá getur fólk komið hérna og horft í gegnum raun og veru bara glervegg inn í gotsal. Allur búnaður verður af nýjustu gerð og þetta er stór framkvæmd á íslenskan mælikvarða. Þetta er einhverstaðar svona losar ríflega 700 milljónir. Skipulagsstofnun matar sem svo að framkvæmdin þyrfti ekki í umhverfismat. Sveitarfélagið Eyjafjarðarsveit hefur samþykkt deiliskipulag fyrir svínabúið og hefur nú einnig veitt leyfi til að hefja framkvæmdir. Óvíst er hvenær þær hefjast. Nágrannar á bæjunum Grund og Finnastöðum hafa kært leyfið til úrskurðarnefndar umhverfis og auðlindamála. Þeir telja að þetta sé of mikið rask á náttúrunni og vilja ítarlegt umhverfismat. Byggingarreitur til dæmis, hann er 100 metra frá jarðamörkum okkar og það er lágmarks tilskilið reglugerð að ég vera 600 metrar í næsta hús á lágmarki. Þannig að þetta takmarka nýtingalög möguleikan. Guðjón sem er með kúabúskap segir að svona bú hafi í för með sér aukna sýkingarhættu og lyktarmengun. Það er alltaf lykt frá öllu, það er bara að það hefur sýnt sig í rannsóknum að þessi lykt getur verið heilsubillandi. Yngvi segist halda sínu striki að óbreyttu en mótstaða nágranna séu vonbrigði. Ef við horfum að þessa tiltekna aðila þá eru þeirra íbúrhús í mun minni fjarlægð við fjósin heldur en nokkur tíma þessi svínabúið. Þannig að já, það komir óvart, ég vil bara segja eins og þér. Kristján Þór Júlíusson landbúnaðarráðherra hefur óskað eftir því við ráðgjafanefndum inn- og útflutning landbúnaðarvara að hún endurmeti þörf á að opna tollkvóta á lambahryggjum. Nefndin hafði lagt til við ráðherra að innflutningsvernd á lambahryggjum yrði felld niður tímabundið vegna yfirvofandi skorts á lambakjöti hér á landi. Áður en ráðherra tók afstöðu til tillögunnar fékk nefndin nýjar upplýsingar breytta birgðastöðu framleiðenda. Samkvæmt upphaflegri tillögu átti að fella niður innflutningsvernd í gær og sú ákvörðun að standa út ágústmánuð. Ráðherra ákvað hins vegar að óska eftir endurmati á stöðunni og þar ráðgjafanefndin að skila niðurstöðu í þessari viku. Og við þetta má bæta að í fréttum stöðvar 2 kom fram að ástæða þess að ráðherra vill láta endurmeta þörfina sé svo að Kaupfélag Skagfirðinga hafi keypt lambahryggi af Fjallalambi. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu sagðist alltaf kvarta til samkeppniseftirlitsins yfir því að með þessu væru fyrirtækin farin að stunda viðskipti hvert við annað gagngert til að koma í veg fyrir skort og opnun tollkvóta. Í Fljótsdal eru enn í notkun fjárhúshlaðin úr torfi og grjóti. Slíkum húsum í dalnum var flestum ruttum koll í riðurhreinsun en nokkur sluppu og bera vottum sérstæða byggingarlist bænda. Á bænum Langhúsum í Fljótsdal eru elstu fjárhúsin orðin meira en 100 ára gömul og voru sum þeirra líklega byggð upp úr enn eldri húsum. Baldur Hjaltason bóndi nýtir þau enn undir kindur á vetrum. Já, maður þarf alltaf að dýtta eitthvað af þessu. Sérstaklega þökkunum, það vill nú láta sig torfi á þeim og sé svona farið til veðráttunni hvernig það er. Þetta er kallur tróð, þetta er svona skófiður sem er hérna ofan á undir torfinu og svo torf ofan á. Þetta var notað mjög víða í þök hér í gamla daga, áðun og járn og annar kom til sögunar. Í þakinu má líka sjá steinhellur sem gerðu það regnheld. Helgi Hallgrímsson hefur skrifað gömlu húsin í Fljótsdal en þau voru víða þar til riðuveiki kom upp 1990. Þá þurfti að fella féð í dalnum og sótt eins að húsin. Flestir náttúrulega tók einfaldasta kostin að riða þeim niður og þetta var óskapleg eyðilegging af fornminum og það sem að bjargaðist að þessu það var bara fyrir tilstilli nokkra bænda. Og þegar riður eins og fór fram að þá þurftum að klæða þetta með múrnetti og múra á þetta til að loka fyrir veggina. Þannig að fyrir kemist ekki að þeim sko. Einnig björguðust hús í Klúku og á Vallholti þar sem girt var í kringum Hrólfsgerðishúsin.
Sérstakt er að sjá hvernig nútíma byggingarefni eins og plast og bárujárn hafa verið nýtt til viðhalds og endurbóta og hvernig tímans tönn hefur leikið smíð bænda. Sérstakt útlit húsanna í Fljótsdal hefur hrifið Pétur Berens málara. Þetta er öðruvísi unnið en hús nútidags. Litirnir og formin er spennandi. Þetta er eins og vaxið þarna út úr landslaginu og svo kemur öll sagan sem er bakvið. Hvernig, hvað þýtti að byggja eitthvað og grjóti og torfi með litlum viði sem fyrir hendi var. Það er ekkert orðið svona hús á landinu og sennilega fer þetta að vera einu húsin sem er í notkun. Þetta er bara mikið gildið sem fornminjar. Af því að þetta hús er alltaf, sem það er allavega, geta verið margra alltaf gömul að stopning til. Það er að sé grunnurinn og neðri hluti veggja og svona þetta er alltaf verið endurbyggt stöðat. Það getur náttúrulega að hugsaði hvað þetta var mikið bylting að rústa þessu öllu nýður. Og þá að veðrið, það verður austlæg átt víðast gola eða kald en hvassviðri undir Eyjafjöllum og í Öræfum seint í kvöld og fram eftir degi á morgun. Bjartviðri þokuloft austanlands og skúrir á suðausturlandi yfirleitt léttskýjað á morgun en þokubakkar við austurströndina. Hiti verður víðast á bilinu 15 til 23 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. En það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Laun hafa hækkað í úrvalsdeild karla í fótbolta undanfarin 3 ár og þá hafa svokallaðir viðaukasamningar færst í aukana. Þetta kemur fram í niðurstöðu nýrar könnunar leikmannasamtaka Íslands. Framherrin Óttar Magnús Karlsson kominn heim úr atvinnumennsku og gerði samning við uppeldisfélag sitt Víking. Og leikmenn enska úrvalsdeildarliðsins Tottenham þurftu að hafa sig alla við gegn 100 börnum í óvenjulegum fótboltaleik í Shanghai í Kína. Þá var það helstu fréttir kvöldsins. Sjúklingar í forgangi hafa þurft að bíða í nokkra klukkustundir eftir sjúkraflugi því ekki vita hver á að greiða fyrir flutninginn stjórnendur heilbrigðisstofnana hafa miklar áhyggjur af ástandinu. Sérstakri forsætisnefnd Alþingis tókst ekki að afgreiða Klausturmálið í dag þótt niðurstaða liggi fyrir nefndin fundar aftur á 50 dag nefndarmaður býst við að niðurstaða verði opinberuð fyrir helgi. Bandaríski rapparinn A$AP Rocky lýst yfir sakleysi sínu á fyrsta degi réttarhalda yfir honum í Stokkhólmi í morgun. Hann er ákærður fyrir líkamsárás. Sérstakur erindreki Bandaríkjaforseta í málefnum Gísla var viðstaddur réttarhöldin. Matvælastofnun varar við neyslu svokallaðs töfrakaffis. Í því eru örvandi efni sem geta haft mikil líffræðileg áhrif á líkamann og í of stórum skömmtum verið hættulegt heilsu. Hertar reglur mengun skemmtiferðaskipa hafa verið teknar upp í Noregi, aukið eftirlit sagt hafa skilað árangri. Skip sem hefur hlotið margra milljóna sekt fyrir mengun í Noregi kemur reglulega til Íslands. Þessum fréttatími lokið og það er komið að íþróttum veðrum og næstu fréttir eru hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. Við ætlum eins og að segja þetta gott í bili, við sjáumst klukkan 10 í kvöld, verið sæl.